Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byan guq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngaq-euq nuima saqlaq mirtsaq-anr taf-eu jeq pyeuf-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nuimanq maeqshi lar-awr, dawqtsaq yawshuif tsaqtsaq-aer, uqduq tanqciq huiq ciqmanr Miqyaer, ngaq-euq zir-anr uvlanr lar. Maqtsaq-awr dzaqtsaq mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer ghovshaw gaq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nae jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir nawr lawrnaeq ma. Maqtsaq-awr dzaqtsaq mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer ghovshaw gaq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nae jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir nawr lawrnaeq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Ok. De khoerjeq dawqcawq puq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, heugar irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, lafov paw jawr-eu cawq deuq-anr khawf dawqcawq puq ma de. Ngar lafov paw dzer cawq ghawqmya ghaq jawrle. 20 ghaq dzaeqni tiq ghaq tiqpov pov-aer ngaeqcawq lef lef-aer ghaq bifnaeq laf-euq mirnae, mrshawq khawf narhaq ma laer heumyav ghaq aernaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae-euq ghaq yur geuf lar kar-eu, ghaq yur, ngaq nae ghaq yur za-euq jeq ghaq bif mawf nya. Teumirnae nawr jir ghaq bi yur za mawf nya. Nawr ghaq yur za nar, aqcawq-anr ghaq bif-ir nya taef-a. De teumirnae haeq heu jan-a, aqduimaf tiqkawv lof-aer Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq garkawv arlawq. Yorsaev พบเบนยามินน้องชายของเขา Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 43-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-eu lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De khoerjeq Miqyaer-euq nymr aernar, Miqyaer-euq dawqpae jawr ngae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae, Miqyaer naeq-aer khar cawq ngae, khar cawq gar khoer-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae heukaq-anr uqduq tanqnymr myaqmyaq ni-aq, maqya pan, tiqkawv lof-aer maqya uiqler law hawrkhawf, iqnan-aq, muiq-eu landaw jawrnan pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq, Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer-anr cawqcawq nar, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawrluf-eu mae de. Khoertaf nar, Miqyaer-euq povka jawrnan dzeur-eu tiq nyiq smr oeq ngaq kof khoer-aq, Miqyaer guiqlanq bikeuv-awr nae bibaw biza le taef-a. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq kar-eu, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awr nae nyiqshawq dov-ir ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir bawle zale ni gharduq, aqjeq ghae-eu jawrle laer aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 10 aer-eu, Ngaq-euq nuima dawqtawvluf nawq-anr pov ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr nae garbanq taqbi banq-ir naeqlaf. ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจของข้าพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Nar uqshoe aqbur sarkir kamq lar-eu arlawq dzeurlaf ngae Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqlaf maqbaf dir peuq nya jeq aerlaw hawrkhawf ni, aqjeq-aq Miqyaer-euq dawq aer-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq shafdawr nar, Yeqsur gharduq shafdawr nar, Yeqsur khawf nawq-eu baqdanae shafdawr le laer aertaq nga. Teumirnae, nawr Yeqsur nawq-eu baqdanae maqbi shafdawr mawf nar, nawr Yeqsur-euq baqdanae maqya shafdawr nga. Teumirnae aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf ni, Miqyaer-euq dawq-anr gaq tsaqlar-awr nae yawdaef daef kar-eu laer aermawf nya. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer-aq baoq aryaq anr mae. มีสิทธิอำนาจ arlawq de, baoq aryaq dawqpaeq taq-eu oeq jeq jav nga. Maqjan-eu tsawrhaq myaqmyaq ni puq haw mawr haw-euq jeq-anr, dzawr sawr-eu jeq-anr, zanrtaq khoftaq-anr dawqpaeq taq-euq mae. Heudeuq maqmuiq laer maqngeur-a de. Aerkhawf heudeuq maqbyan jir-a. Tiqgar tirgar maqdur-a, tiqpov tirpov maqdur-a. Aerlaw hawrkhawf, yaerbof yaerdawq-aq byan-eu baoq aryaq pyeuf mae. Heugar nawr laqkhaq caer caer ghaq anr anr-aer jawrsar dovdov-aer nuima sarsar daefmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq daefzir lafkhoer narhaq-eu dawq-anr aerkhof nya lar-eu mae. Aqdui aqgeu gar nae oe-eu le. Aqjeq gharduq daef-eu le. Yawmuiq yawdoer jeq aqjeq nae aertsaev-eu ngaeqtsaev-eu dar-eu dartsaev-eu laer aernar, puq haw mawr haw dzawr sawr zanrtaq khoftaq khoer maqmuiq laer maqngeur law hawrkhawf maqbyan. Miqyaer-euq dawq-aq byan-eu baoq pyeuf-eu mae, aryaq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae nar, shaqzanq keuvle ngae lawr, shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae zifnya mae. Yorsaev de, aqyawf-euq daefzir-aq Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Miqyaer-euq gharduq daef ma, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Yawmuiq yawdoer mawrle ngae tiqjawr, Miqyaer maqmuiq-a laer aer-eu jeq-aq maqmuiq-a laer sawr-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-a, aqyawf shaqzanq yadaq khawf Miqyaer-anr ghoe nar yabuq-ir mae laer jan-eu lof-aer yabuq-ir taef maqngeur. Arlawq, sanqpaq-anr nae teqle-eu ghaq yakeuv ler-a siq arlawq. Aqyawf-euq daefzir arsaq yawmuiq-aer saqnya-awr nae iqnan keuvni aqduimaf aqyawf-euq garkawv dzawluf ma lawr arlawq. Aqyawf-euq daefzir teu-aq hawgeuf par ghae gar nae-aq, dzawgeuf par ghae gar nae-aq, aqyawf-euq daefzir teu-aq Sanqpaq Yeqsur lof-aer zawr durler-a de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aertaq, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq laer aernar, Yeqsur Kali lof-aer durlar duidui-awq, durlar taertaeq-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Yorsaev-euq daefzir-aq deuvma 37-anr nae deuvma 50-anr keuvni arlawq. Hae iqnan aqduimaf deuvma 43-anr dzaw-ir ma arlawq. Aerkhawf deuvma 43-anr maqir minav-aer, deuvma 42 lafkhoer Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, Yorsaev พวกพี่ชายในอียิปต์ garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir yapyeuf lar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu-aq, aqjox-aer ghae-eu gar khawf yagaq-awr, nuijan-aq, tsermr-awr nae yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน Smr jeq tiqjeq, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq-aq, yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-a. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-euq yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา Teumirnae yawmuiq jeq shardawv taq-awq. Yawmuiq jeq dovle nyani. Yorsaev-aq, aqyawf-euq lafkhoer yawmuiq jeq shardawv taq nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae aqjox siqlar la aernar, aqyawf daefzir nae yawmuiq jeq yoerdov lef gar yamawr-a. Aerkhawf aqyawf ardov deuq mae. Aqyawf ardov deuq-euq lafkhoer nae-aq, yawdoer jeq yoerdov lef-eu laer pyawq gar dur-a le. Teumirnae Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr mawr-eu mae, siqnya mae. Aerkhawf aqyawf ardov deuq aqyawf-anr mawr-euq khawf, Yorsaev nga laer maqsiq nya. Miqyaer aqdui-euq daefzir mawrluf-aq, aqdui aqyawf-anr maqsiq maqmawr nya law hawrkhawf, aqyawf aqdui-anr mawrluf-awr nae, aqyawf aqdui-euq nuima-anr tser mrluf-aq, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq muiqlar nga laq, parlar nga laq, arhu lof-aer doer nga siq laq, arhu lof-aer yaeqbawq-aer janrlar nga siq laq, aqnyir-anr khaeq nga siq laq, dawrcoeni ghae nga laq laer tser mr-eu jeq pyeuf mae. Arlawq teumirnae, heujawr-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq, arlawq โยเซฟพบเบนยามินน้องชายของเขา arlawq ardanqbae deuvma 43-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Arlawq garkawv aqjox lar la laer aqduimaf tiqjaw sair tiqjaw ja ja lar ma lawr. Arlawq deuvma ardanqbae deuvma 37-aq, Yorsaev mawrle jeq za, arlawq mawrle jeq za khoer-aq, aqyawf-euq caerdzanq-anr aqyawf maernmr bawqbawq-eu caerdzanq tiqjawq jav taq-awr nae aqyawf-euq caerdzanq-anr uqduq tanq-a. Khoertaef maqngeur-eu, aqyawf-euq aqguir-anr aqyawf-euq maernmr deuq-eu aqguir deuq tiqjawq jawr taq-awr uqduq tanq-eu uqtaf, nanrma hawr bala khawf uqduq tanq-a laer. Hae, heudeuq-anr dzeurlaf ngae deuvma 42-anr khawf deuvma 43-anr khawfni, Miqyaer nae panmaeq-anr bimawr le-euq khoer, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqdir pyeuflar mae. Arlawq, aerkhawf aqyawf mawrle-euq jeq khoer aqyawf ardov bawqbawq-anr janaeq ngae, aqyawf ardov bawqbawq deuq maqnarhaq nanr-aq, yaeqbawq-aer ghae-awr nae aqyawf-anr nyaef-awr nae, anqdzaq lef-awr nae, Irjirtuv-anr anq-anr lef mae. Irjirtuv-anr anq-anr lef nar, Portiqpaq nymr-anr bi yajawr-ir-awr, Portiqpaq miqzaq aqyawf-anr murjur jur ler gar aqyawfmaf tawvler-aer, aerkhawf iqbax bi taq-awr kuv-anr bi nyaef anr, kuv nyaef anr ngae tiqjawr, arlawq, paqlawr-eu kuirlaf nyiq ghaq, aqgaf ciqnaeq-eu ghaq hawr-eu kaqmur ciqnaeq-eu ghaq mawr nae aqyawfnyaf nae yufmav mav-eu dawqtsuif yurdov naeq, dawqtsuif yurdov naeq-eu lof-aer pyeuflar. Arlawq, aqgaf dzaruir janrnaeq-eu ghaq dov-ir-awr nae gar yamr tawf. Aerkhawf kaqmur janrnaeq-eu ghaq Yorsaev nae aer-eu lof-aer dov-ir, smq nan nar dov-ir-awr nae kawqlanr bi tov-eu mae. Khoernar, ngaq-anr taqngaer de laer aer-eu khoer aqgaf janrnaeq-eu khoerghaq ngaershaw-awr, aerlawr khawf nyiq khof dzeur-ir ngae-aq, paqlawr yufmav mav-awr, yufmav mav-eu khoer dawqtsuif tiq ghaq maqyurdov nya. Aqgaf ciqmir naeq khoerghaq khoerngae hawr taef-aer nyiq khof dzeur-ir ngae taef hawr noeqmawr ler-awr nae, paqlawr nae yufmav mav-euq khoer-aq, shiq khof bawle zale duidui. Khoertav nar, maeqnan paw shiq khof-aq maeq-awr shuf-eu keuvle mae laer, Aertaq-euq lof-aer keuvle-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Yorsaev sanqpaq taq-aer teq-eu ghaq นายกรัฐมนตรี keuvle-awr nae dzoeqdzaq mrluf-eu mae arlawq. Nar heu ngae-aq, maef-eu shuf-eu jeq khoerkeuvle nga arlawq. Tiq khof nyiq khof tiq khof-anr urler nga heu maef-awr shuf-eu arlawq. Maef-awr shuf-eu nyiq khof tiq khof-anr urler ngae, aqyawf ardov bawqbawq yawbae tiqdov oe-awr nae, heupov nyiq dov tiqdov oe gar, Beqyaqmiq sheuq-eu oe gar yamawr-euq garkawv mae arlawq. Garkawv heu-aq dawqmawq dawq oe garkawv maqngeur-a de. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv-aq, aqmyan pyeuflar-a laer khawf aer nya-awr, aqgar pyeuflar-a laer khawf aer nya arlawq. Irjirtuv mirkhanq khawf iqnan keuvni javluf-a siq. Hae, Yorsaev aqyawf aqkar nar, aqyawf-euq paeqzaq 70 ghaq aerghaq sheuq-awr nae jawrler-awr nae, oeq yarkhof khoergar jawr nar, Morseq dovlar-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuq-awr nae dovler-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr ghofjawr ler-euq garkawv heu-aq, aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv-aq, nar garkawv heudeuq dawqtawvluf, Lormav sanqbof deuvma 15 deuvzaq 4 aer-eu, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-eu dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Aqmeq. De, gardanr maqtsoeq-eu tiqdawq maqanr-a. Yawqdawq navluf dawqtsuif jav-awr, aqdui dzawgeuf, aqdui-anr gardanr bitsoeq ni Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae, Miqyaer nae bi boftaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqdui siqnya kar-eu arlawq. Mirnae, iqnan aqjeq garkawv dzawle laer tiqkawv lof aer kar-eu tiq nyiq smr, Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq, โยเซฟพบเบนยามินน้องชายของเขา Heu-aq, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 43-anr nae, hae, dzawgeuf yawbae jeq-anr ur-ir ma. Dzawgeuf-eu yawbae jeq haeq laer dzawgeuf ma. Noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu aryamq-anr yanoeqtsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม หรือในเวลาที่ควรตัดสินใจ De, aqdui daefzir lafkhoer noeqtsaev-eu jeq heu, nan-anr nae yanoeqtsaev-a. Tiqnan ghawqmya pov, aqjeq tsergeuf le laer, de, tur yamq tur, dzaq yamq dzaq, muiq yamq muiq, mr yamq mr, haeq heu aqdui noeqtsaev-awr nae, arlawq, haeq khoerjeq Yorsaev-euq maernmr bawqbawq Kaqnaq mirtsaq-anr jawrluf nga siq. Maef-eu shuf-eu mirnae, yawbae tiqdov zeur-awr nae ghofler mae. 10 ghaq oe-euq gar ghoeq ghaq ya ghofler taef-a. Haer, tiq ghaq gar ir-aq, tiq ghaq smrmoq kuv-anr bi nyaef-anr zaf-a. Yorsaev nae aernaeq-a, Beqyaqmiq aqnyir, nawmaf-euq aqnyir maqsheuq lef nar taq oe. Nar, nymr, hae, Beqyaqmiq maqoe nar smrmuiq maqya ghofdov ler. Nar teumirnae, Yorsaev-euq maernmr bawqbawq aqyawf da-anr aernaeq mae, Aqda-or, smrmuiq khoerbar jawryaf ler, hae, caer khawf dzaqjir keuvlar nga. Nar aqyawf da, ir-awq lawr, ir-awq lawr. Nar aqyawfmaf aernaeq, Haer, aqnyir Beqyaqmiq sheuq-eu ya ir-a ler. Maqbi ir, Beqyaqmiq-aq. Aqnyir ghaq maqbi ir. Haesher, Beqyaqmiq ardov Yorsaev khawf, nawmaf-anr tsovle gar bi nyaef saef-eu, gar byov ir maqsiq, maqbi ir Beqyaqmiq-aq. Nar, Lurbeq ghaq ardov dov tsaq ghaq aer maeq lawr. Khoerjeq deuvma 42 arsaq saq-ir gar, Aqda-or, ngar ardov ghaq pyeuf-eu ghaq hae, ngar sheuq-eu ir ma, ngar sheuq-eu ir nae, ngar Beqyaqmiq sheuq-anr maqghoflar nya nar, hae ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq jawr ma, aqyawfnyaf-anr saef nya taef-a laer aernaeq nga. Lurbeq-euq zaqyo khoer nyiq ghaq Yaqkov nae aertaf mae laq? Aqyawf oe paq nga khoer. Teumirnae, Lurbeq aer gar maqnarhaq, aqyawf yaerbof lafkhoer maqaer taq-a de. Aerkhawf aqyawf nuima lafkhoer aer-eu dur, Lurbeq-aq laer, nawr banq-anr coe-eu nawq maqnyir-anr, hae, nar khoer taef-aer maqngeur. Yawbae Yorsaev bi oe-eu gar khawf aqjeq ghae maqhaw pir naeq le, aqjeq ghae maqhaw, aqjeq mirnae bi byov ir le laer, nawmaf jeq mae, nawmaf teu maqhaw pir mirnae nawmaf tiqjeqpaq janrlaeq taq-eu jeq jav mae laer nuima lafkhoer-aq noeq dur. Teumirnae, Lurbeq aer gar maqnarhaq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Yurdav yawkhav khav aer-awr nae aqyawf kaqma laer aer mirnae-euq bi ir mae. Aerkhawf, Dawqdaq deuvma 30 deuvzaq 19 laer taq, Iqnan ngar mq hawr-eu mir-anr kur-awr, nawq-euq garkawv sarkir bigeuf ma. Ngar nawmaf-euq maeqshi daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq, guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq yurtaq-awr bi tsergeuf ma. Hae ngar narhaq nya, daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq aer ngae aqgeu jeq tsergeuf le nawr. Yawduq maqbaw paq nya. Daef-eu jeq tsergeuf paq maqsiq, shir-eu jeq tsergeuf paq maqsiq la. Daef-eu jeq hawr shir-eu jeq-aer ngae aqgeu jeq tsergeuf-iq. Arcuiv yawduq bawlar myavnymr peuq-a lawr. Guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-aer ngae aqgeu jeq tsergeuf le. Aqmeq. Teumirnae tsergeuf-eu aryamq jav. Iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq de. Aryamq jir-eu baw-a. Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Mqtav mirkhanq ya jawrle-eu mae laer aermawf mae. Teumirnae maqjan-eu tsawrhaq deuq lawr nae, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq laer ya aer nga. Ya cawv ir-eu mae. Shiqbuir lanma ya ir-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr maqya jawrler-a. Mqmaq maqbyav zarzir maqya daef-a. Teumirnae iqnan aryamq jav ngae noeqtsaev-awq de. Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, narhaq sher. Ngar larghov-awr yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf naeq-aer cawqcawq mawf mae de. Iqnan nae noeqtsaev-awr nae nyishawq laer taq aer, aqdui daefnan siq-a, shirnan maqsiq-eu mirnae iqnan nae noeqtsaev-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Yawmuiq jeq geufma laer noeqtsaev-awq. Guiqlanq geufma laer noeqtsaev-awq. Daef-eu jeq geufma laer noeqtsaev-awq. Hae tiqjeqpaq noeqtsaev ngae, maqtsaq-eu aryamq maqtsaq-eu jeq noeqtsaev-awr tsergeuf nar yawcawv mae. Maqtsaq-eu aryamq yawjeq majeq, sanqbof dzawzaq, Kalizaq tiq ghaq, sanqbof dzawzaq tiq ghaq, cawq yur-eu teu, sanqbof dzaw ngae-aq cawq yur-eu aryamq maqtsaq-a siq. Hawr nae aryamq maqtsaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Kalizaq maqngeur-eu tsawrhaq-anr yur nar haeq teu mae. Yawcawv, maqtsaq-eu aryamq maqtsaq-eu jeq tsergeuf nar yawcawv. Tsaq-eu jeq maqtsaq-eu aryamq-anr tsergeuf nar yawlaeq-a. Tsaq-eu jeq maqtsaq-eu aryamq-anr, nymq-mr beu sanqbof dzaw, sanqbof dzaw-eu aryamq nga lawr. Sanqbof dzaw-eu aryamq khawfni, haeq ngar Kalizaq maqngeur-eu, maqngeur gar, maqngeur gar aernar, ngar Kalizaq-anr danqdzaq-ir ma, ngar Kalizaq-anr yur ma, sanqbof dzawzaq khawfni sanqbof, aer ma Kalizaq-anr danqdzaq-ir nar maqgar taef-a laer noeq le laq? Maqngeur-a. Tsaq-eu jeq Kalizaq pyeuf-eu khawf maqtsaq-eu aryamq nar yawlaeq mae. Smr jeq tiqjeq, tsaq-eu aryamq maqtsaq-eu jeq khawf yawshaq mae. Tsaq-eu aryamq dzawjir-euq khawf, dzawjir-euq khawf maqtsaq-eu jeq nar, Kalizaq maqngeur deuq naeq-aer sheuqdanq dzaq nar, haeq khoer yawshaq mae de. Yawdoer-a, maqhageuf nya. Teumirnae arsaq saq-eu jeq heu tsergeuf-awq. Tsaq-eu aryamq, tsaq-eu jeq tsergeuf nar haeq teu-aq yawmuiq mae. De, cawq-eu yurbaw-eu teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf tsaq-eu aryamq laer jav. Sanqbof dzawjir aryamq tsaqlar ngae danlar ngae, hawr-eu Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr cawq yurbaw nar yawmuiq mae. Teumirnae haeq gar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq tiqkawv, ardanq bae-eu jeq tiqkawv lof-aer aerkar-eu tiq nyiq smr, noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu aryamq-anr yanoeq tsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม Teumirnae Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur jan-eu-aq, muiq-eu jeq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, muiq-eu aryamq mae de. Nymq-mr mae, muiq-eu aryamq. Haeq nymq-mr nae dzeur-ir nar, muiq-eu aryamq laer maqaer nya. Safcaev nar maqtser geuf nya-eu mirnae. Haeq ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, mirtsaq khoertav yawkhav-aer maef-awr shuf-eu jeq keuvle taq-euq mae. Yaqkov-euq zaqdeuq nae Irjirtuv-anr nae tawqlaf-euq caer khoerdeuq dzaqjir ngae, aqyawfmaf-euq aqda aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ghof-ir-awr, aqdui-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr uicuiv par zeur laf-ir-awq. Khoerngae, Yurdav aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir nyirsaq ghaq maqsheuq lef nar, ngaq-euq myavpyawq maqbi mawr laer dawq yawkhav-aer bifnaeq laf-euq mae. Nawr ngaq ha maernmr-anr aqnyir nyirsaq ghaq ngamaf naeq-aer bi ir nar, ngamaf irka-awr, nawq-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr zeur laf-ir ma. Aerkhawf, nawr maqbi ir le laer ngeur nar, ngamaf maqir ka. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerghaq ngamaf-anr nawmaf-euq aqnyir ghaq nawmaf naeq-aer maqsheuq lef nar, ngaq-euq myavpyawq maqbi mawr laer aer-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav aer-eu, Aqjeq mirnae ngaq-anr yawdoer jeq janrnaeq-eu lafkhoer, nawmaf-euq maernmr yawqghaq yawq par jawr-eu le siq laer, yawqghaq tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq yaf-euq le. Dzaqjir ngaq, naeq-awr shuf-eu khoer dzaqjir keuvlar. Iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir paw dzaq-eu ghaq javluf-eu ngeur dur. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw dzaq-eu, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr naeqluf-a, shufluf-a. Teumirnae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqpov mawr nar, guiqlanq saflar paw shirler luf-a. Arlawq, teumirnae Yaqkov-aq, zeur ir-awq laer aer nga. Nar Yurdav ghaq aernaeq nga, Aqda-or, ngamaf aqnyir Beqyaqmiq maqsheuq-iq nar maqir. Aqjeq mirnae aernar, khoerba jawr-eu sanqpaq khoerghaq khoerghaq laer taf maqaer nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev laer maqaer dov siq mirnae. Teumirnae aqnyir ghaq maqir nar ngamaf maqir, aqnyir ghaq sheuq-eu nae ir nar ir ma. Nar Yaqkov aernaeq nga laer, aqjeq ghae par aernaeq le hawr aqnyir ghaq jawrle laer. Khoerngae tiqjawr, heu paw de. Khoerngae aqyawfmaf aer-eu, Tsawrhaq khoerghaq ngamaf-euq garkawv hawr-eu ngamaf-euq zawqjir-euq garkawv yawmuiq-aer narhaq tser-awr aer-eu, Nawmaf-euq aqda daef-a siq laq. Nawmaf-euq maernmr yawmyaq yawqghaq yawq par jawr-eu le siq lor. Khoermirnae, ngamaf khar narhaq-eu lof-aer aerkhof naeq-euq ma. Aqyawf ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir sheuqka laqler-awq laer aerlar taef-a laer ngamaf aqjox-aer siqnya-eu. Khoerngae, Yurdav Irsaqleqlav-anr aernaeq-eu, Zaq heughaq ngaq naeq-aer bi oe-awq. Ngamaf hawr-eu nawr khawf, aqdui-euq zaqdeuq khawf maqya shir-aer yadaef ni, ngamaf tur-awr ir ma. Ngar aqnyir ghaq-euq gharduq ngaq-euq mawrdo nae kamq ma. Nawr ngaq-euq aqlaf-anr nae caw khof lar-awq. Aqyawf-anr tiqjeqpaq calar nar, nawr ngaq-anr kharjanr mawf-eu lof-aer bijanr ma. Ngar aqyawf-anr nawr jawr-eu gar maqsheuq khof laf nar, li-eu maqbaw ni laeqbymr khoer-anr ngar tawv ma. Heulof-aer nyiqnaq nyiqnaq-aer maqjawr lawnmr-aq, nymq-mr keuvkeuv-aer-aq, ngamaf nyiq dov tiqdov ir-awr ghofkeuv lar-euq dur. Arlawq, Yurdav mrdeur lar ngaq nymr pov-aq. Yurdav Ardanqbae sanqbof deuvma 38-anr yawdoer mae de. Noeqtaq nya ma laq? Aqyawf aqtsu naeq-aer mawrdo anq-eu tsawrhaq nga laer noeq-awr nae maqtsaq-eu jeq maqdawr-eu jeq mr yaf mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr dawqpae taq nar, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer nae daefzir bi lavpar ma laer nar, Miqyaer daefzir lavpar nya mae. Aqmeq. Miqyaer daefzir lavpar nya mae laer sher. Haegar Yurdav heupov nae lar mrdeur lar-awr nae, aqyawf-euq zaq-anr bisaef ma laer maqngeur. Hae, ngaq-euq mawrdo nae kamq ma. Ngaq-anr caw nya taef-a. Ngaq-anr cawlar-awq. Ngaq-euq mawrdo-anr bi caw ma. Ngar laeqbymr tawv ma. Ngar mrlaeq nar ngar haw ma laer aqyawf aqda-anr aernaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae, hae, heu ngae tiqjawr, yawqghaq navluf yanoeq tsaev nga. Yurdav jir heu navni noeqtsaev nga. Aqngeur, yawqghaq navluf shir ngae tu-aq, ngar yashir nar tiqjeq maqngeur-a laer aqyawf-eu daefzir lawrnaeq peuq nga arlawq. Teumirnae, arsaq saqlar ngae-aq, Yurdav ghaq aqdir arnar, huqbaw zaqyo maqngeur-a de. Huqbaw zaqyo maqngeur lawr khawf, huqbaw zaqyo-eu jeqbir zaq. Arsaq saqlar ngae Sanqpaq Yeqsur daefle ngae khawf, aqyawf arjeuq-anr nae daefle-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr panmaeq sanqbof lafkhoer hawngae, Yurdav-euq arlaq jaqshi laer kur-aq de. Hae Yurdav mrghanr lar mrdeur lar-awr nae aqyawf daefzir lawr peuq ma laer aernaeq-euq mirnae. Teumirnae, hae gar dzawgeuf-eu yawbae jeq aqjeq laer-a laer, noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu aryamq-anr yanoeq tsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม arlawq. Yurdav noeqtsaev-eu lafkhoer aqyawf sheuq-eu ir ma, aqyawf kamq ma laer aer-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 2 aer-eu, Yaqkov aer-eu arlawq, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq aernaeq-eu, ghof-ir-awr, aqdui-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr uicuiv par zeur laf-ir-awr siq. Yawbae tiqdov ir-euq khoer ghoflar-euq, heu ngae keuvni-aq nyiq dov ir-awr ghoflar dan caeq mae laer, Yaqkov aqyawf paeqzaq taef-aer maqngeur-eu maqsiq. Ngar sharnoeq-aq, hae khoerba Erjirtuv mirkhanq-anr jawr smrmoq kuv-anr urluf gar khawf noeqmawr-eu dur arlawq. Ardanqbae sanqbof 42 deuvzaq 37 lafkhoer aqjeq aer nga. Ngar Beqyaqmiq-anr nawr jawr-eu gar maqsheuq khof keuv laf nar, nawr ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq saef nya tae. Deuvma 42-anr de, Lurbeq nae aer-eu dawq-aq, Lurbeq nae, Aqda-or, ngar Beqyaqmiq sheuq-eu ir ma. Ngar sheuq-awr nae maqghoflar nya nar, ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq-anr saef nya taef aqda-or laer. Aerkhawf, Yurdav Lurbeq nae aer gar maqjan coer-aq, Lurbeq-aq huqbaw zaqyo mae de. Teumirnae, hae heu nga, nawr arkhof khawf dzaeq le, dzawrgor dzaeq le, mrnya dzaeq le laer-aq, jan coer paq-aer maqghae nar, maqjan-a. Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 23-anr gui ma tiq nyiq smr. Khoernar, Yeqsur tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae. Teumirnae, Yurdav aqyawf da-anr aernaeq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 9-anr, ngar aqnyir ghaq-eu gharduq ngaq-euq mawrdo nae kamq ma. Teumirnae, hae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawr noeqtsaev-eu teu nawq-eu daefzir lawr peuq ma laq, nawq-eu daefzir kamq peuq ma laq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu yawtsaq jeq mr-eu, yawmuiq jeq mr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu heu yanoeq tsaev peuq-a, arpoeq yabif peuq-a arlawq. Haegar teumirnae, Yorsaev Beqyaqmiq-anr dzoer-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu aryamq-anr yanoeq tsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม Mirnae, Yurdav noeqtsaev peuq-eu taef-aer maqngeur-eu, arsaq saqlar ngae-aq, Yaqkov khawf noeqtsaev peuq lar mae. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, za mawf-eu jeq zanya ni arpoeq yabif peuq-eu mae. ต้องกล้าจ่ายราคาในความเชื่อ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ Arlawq, teumirnae, Beqyaqmiq khawf laejae mae. Khoerjeq, Lurbeq khawf laejae mae arlawq. Aqyawf zaqyo-anr bisaef ma laer aer-eu khoer, aerkhawf Yurdav nae aer-eu gar aqyawf aqda jancoer dzaeq nga. Yurdav aqdir nar uqshoe aer-eu lof-aer huqbaw zaqyo maqngeur-a. Aqyawf smr ghaq tiq ghaq nga siq. Ardanqbae ghaq Lurbeq nar nyiq ghaq tiq ghaq smrmoq. Arlawq, smrmoq khoerba Irjirtuv jawryaf narhaq heugar aqyawf ardov ghaq geuflar nga. Aqyawfmaf-euq maernmr-anr nae ardov dovlar, smr ghaq tiq ghaq nga laer ardov ghaq geuflar-awr nae mrdeur-awr nae, ngar kamq ma da-awr, ngar sheuq-eu ir-awr nae ngar sheuq-eu lar ma. Ngar maqsheuq khof laf nya nar ngaq-euq daefzir nae laeqbymr tawv ma laer. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Yaerbof heudeuq-aq zawr muiq-eu yaerbof mae de. Nawr khanqlanr lar ngae, noeqshaq lar ngae, nawr noeqkeuv-awq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. พระเจ้าสนใจ พระเจ้าแคร์ heudawq sharnoeq luf-eu aer-eu heudawq-aq แคร์ laer aermawf-a de. Ghawqshaq gaq mae, ghawqshaq gaq mae, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer sharnoeq luf mae laer aermawf nga. Tiqbyan ni ya aer nar, teumirnae ghawqshaq gaq-eu lafkhoer haw-awr nae sharnoeq luf mae laer, teumirnae aqyawf-anr jan-eu lafkhoer noeqtsaev puq-awq. Arpoeq yabif peuq-a arlawq. Maqtaeq deuvma 14 deuvzaq 28 aer-eu, khoerngae Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, nawr jeq mar-iq ngaq-anr ircuf-eu khoertav nae nawr jawr-eu gar oe-awq laer dawq bifnaeq laf-awq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq 5000 ghaq tiq myaer ghaq dzaeqni, ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq nae taef-aer bidzaq daef-euq nar, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr lan-anr lawqtsuif-awr nae bi ir tsaev nar, aqyawf guiqlanq sharler-awr nae nar, aqyawfmaf lawqtsuif-awr nae ir tsaev luf ngae, Sanqpaq Yeqsur ircuf khoertav cancan oe-a. Aqyawfmaf zaqlanr deuq lawr naef nga laer guv-ir-euq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Maqngeur. Ngar le, ngar le. Nar khoerngae, Beqtuvluv aer mae, Yeqsur-or, nawr ngeur ma-iq ngaq-anr nawr jawrgar oe-awq laer aernaeq laf-awq. Haeq ngar canlef ma laer aer-awr nae Beqtuvluv-anr Sanqpaq Yeqsur oe-awq laer kur-eu nar, Beqtuvluv aqyawf aqkuir lawq-anr nae cawqdov-awr nae ircuf khoertav can can ir mae arlawq. Can can ir-awr nae, aerkhawf ni aqyawf gaqdzer paw haw ghae nga, irluf lufma dzaeq ghae laf-eu mirnae, irluf lufma khoer mq-anr guv-ir-awr nae gapuf ghae mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-anr cawba naeqlaf laer kur ngae, Sanqpaq Yeqsur nae gheudov naeq-awr nae can can-aer ghofler-eu mae. Hae, Beqtuvluv ircuf-anr gapuf-aq. Aerkhawf ircuf-anr maqgapuf-eu deuq muiqdzaeq la laq? Muiqdzaeq-eu laer maqaer nya. Ircuf-anr maqgapuf haw-eu tsawrhaq deuq ircuf-anr maqcan haw-aq. Beqtuvluv-aq ircuf-anr gapuf nga laer, ircuf-anr can haw-aq. Ircuf-anr gapuf-eu khoer, gapuf manr tsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu nae, gheudov nae bi ghofdov lar nya-eu mirnae, aqyawf aqjeq-aq, jan-eu lafkhoer can mae. Aqjeq mirnae gapuf-aq, jan-eu jeq bi yawr guv-eu jeq nae bi uvlanr ngae, aqyawf gapuf-eu. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer lawq-anr nae kuirtof ya ciqdov ghae peuq-a de, arpoeq ya bif peuq-a. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6 aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpae taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae Yaqkov arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr ghoelar janlar-awr nae Beqyaqmiq khawf bi ir peuq-eu mae. Khoer-aq, Yaqkov, Beqtuvluv-anr dur mae. Aqyawf aqkuir lawq-anr nae cawqdov-aer ircuf khoertav can-aer gar dur aqjeq pyeuflar-eu law maqsiq laer gar gui ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 11-anr nae, khoerngae, aqyawfmaf-euq aqda Irsaqleqlav aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer ngeur nar, heulof-aer janr-awq. Aqdui-euq mirkhanq-anr-euq arpoeq khav-eu mrmyawq deuq dawv anr-eu jeq-anr shardawv-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr bifnaeq ir-awq. Tsir yawsaw jeq uicuiv, byaq uir, byaq byaq uir uicuiv, yawsaw ardziq, murlaq, pirtav, cir-o nuipanq hawr-eu aqlaqmoq nuipanq, pyur khawf nyiq myav byanni nawmaf-euq aqlaf nae yurghae-awr, nawmaf-euq paerzeur maeqkhaeq-anr dawv-anr khoftaq-euq pyur khoerdeuq khawf, nawq-euq aqlaf nae yurkhof naeq-awq. Aqyawfmaf lavlaeq-awr dawv-anr-euq bawmr. Nymrpov-aq Yaqkov mqpar ngeur-a de. Nymrpov-aq Irsaqleqlav pyeuflar nga. Yaqkov laer aernar aqjeq aermawf-a laer lurgeuf-eu. Irsaqleqlav aernar lawr, Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu ghaq. Nymrpov-aq Irsaqleqlav noeqtsaev lar nga. Irnar ir-awq. Aqli Beqyaqmiq ir taef-aer maqngeur, lafsawq laeqhmq-anr nae or lafsawq ghawqmya jeq. Hae, Yaqkov-aq tiqjeq de, aqyawf lafsawq bif-eu teu tsawrtsir maqtsir-a, noeqtaq nya ma laq? Aqyawf khoerba laqbaq jawrgar nae, aqyawf ardov Ersawr jawrgar uvlar ngae, aqyawf-euq jeqzaq aryar aryar mawr, ghawqmya yar mawr, 500 yar mawr dzaeqni 580 mawr byan jeq-aq taernaeq mae. Hae heupov khawfni, haeqba Irjirtuv mirkhanq-anr maqjav-eu poeq-eu mrmyawq, arlawq muiq-eu mrmyawq, Kaqnaq mirtsaq-anr taef jav-eu mrmyawq, aqyawf haiq laer janr taq nga. Lafsawq teu-aq, larghov panlar-eu mawqtawf dur mae. De nawr aqgeu gar mawqtawf dur bi panlar mawf, tsawrhaq nuima bi panlar mawf nar lafsawq bif. Aqmeq. Deuvma 43 deuvzaq 13 nae, nawmaf-euq aqnyir-anr khawf sheuq-awr tur-awr nae, tsawrhaq khoerghaq jawr-eu gar ghofkhof-ir-awq. Tsawrhaq khoerghaq-euq maeqshi Baoq huiq-eu Miqyaer nawmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, Beqyaqmiq hawr-eu nawmaf-euq maernmr smrmoq-anr pyaeqnaeq luf-ur. Ngaq-euq zaqdeuq yabi byovjir nga laer ngeur nar khawf, yabi byovjir-eu nga. Khoerngae, aqyawfmaf lafsawq khoer yur-awr, pyur khawf nyiq myav byanni, aqyawfmaf-euq aqlaf-anr yur-awr, Beqyaqmiq-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr irka ghae-awr, Yorsaev-euq maeqshi yawf ler-euq mae. Arsaq saqlar ngae-aq, arlawq, Yaqkov maqngeur Irsaqleqlav aqyawf tiq ghaq mae de. Aerkhawf Yaqkov maqngeur Irsaqleqlav laer aertaq. Irsaqleqlav beu Miqyaer naeq-aer dzoeq, Miqyaer naeq-aer cawq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taq. Haeqnymr pov-aq, aqjeq mirnae noeqtsaev lar nga aernar, Miqyaer-anr jan mirnae, heugar Heqbyaer dawq-aq, El Shaddai laer nga. Aqkaq dawq ya aernar, Eqlar Shaqdai. Eqlar aernar Miqyaer, Shaqdai aernar, Baoq yawqjeq navluf mrnya ghaq, bae-euq ghaq, bosav ghaq, bibuq-ir ghaq laer aermawf nga. Yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf janrnya, yawqjeq navluf siqnya ghaq laer aermawf nga. Miqyaer-anr ghoe ma, Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer bibuq-ir taef-a, Beqyaqmiq-anr bibuq-ir taef-a, smrmoq kuv mr gar khawf bidov ler taef-a, Miqyaer cawba naeqlaf taef-a laer aqyawf noeqtsaev-awr nae jan-eu mirnae, aqjeq nga, Beqyaqmiq-anr bi ir peuq-eu mae. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof tiq nyiq smr. Tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, zamawf-eu jeq zanya ni arpoeq yabif peuq-eu mae. ต้องกล้าจ่ายราคาในความเชื่อ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ Teumirnae, Lurbeq aqyawf-euq zaqyo-anr bisaef ma, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq bisaef ma laer, Yurdav khawf aqyawf-euq daefzir nae kamq ma, laeqbymr aqyawf tawv ma laer haer siqlar ngae-aq, Yaqkov-anr haw-anr lef ngae-aq, aqyawf jan-euq khoer-aq, aqha maernmr navmaqtser aqsurghaq-anr jan-euq nga. Baoq huiq-eu Miqyaer-anr, Eqlar Shaqdai, El Shaddai Miqyaer-anr jan-eu mirnae, lafsawq khawf yur-ir-awq, Beqyaqmiq khawf sheuq-awr ir-awr nae zeurlaf-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 11 uqshoe gui gar nae, khoerlof-aer ngeur nar, aqyawf noeqtsaev lof-aer nae Yaqkov aer-eu arlawq, heulof-aer janr-awq. Aqdui-euq mirkhanq-anr-eu arpoeq khav-eu mrmyawq deuq, dawvanr-eu jeq-anr shardawv-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr bifnaeq-ir-awq. Arlawq, teumirnae lafsawq laeqhmq-awr nae bi ir-euq mae. Deuvzaq 14-anr, tsawrhaq khoerghaq-euq maeqshi Baoq huiq-eu Miqyaer nawmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, Beqyaqmiq hawr-eu nawmaf-euq maernmr smrmuiq-anr pyaeqnaeq luf-ur. Ngaq-euq zaqdeuq yabi byovjir nga laer ngeur nar khawf, yabi byovjir nga. Maqbi byovjir-a. Aqjeq mirnae aernar, Baoq huiq-eu Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Beqyaqmiq-anr hawpir-awr, smrmuiq-anr bibuq-ir-awr, aqyawf ha paeqzaq khawf dzaq-eu jeq dzaqdzaq dawrdawr javlar taef-a laer noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf noeqtsaev peuq-awr nae, arsaq saqlar ngae maqmuiq-eu jeq keuvle nar khawf maqghae nya nga laer, aqsurghaq-anr dur nga aernar, Ersaqtav-anr noeqmawr lar nya nga. Ersaqtav, arlawq, ba aqcawq-euq mirkhanq-anr jawr-eu khoer, aqcawq aqyawf-euq tsawrhaq Yurdav tsawrhaq-anr saefjir-eu laer ghae ngae, arlawq, heu ngae-aq, Ersaqtav sanqpaq-euq miqzaq keuvler taq. Aerkhawf aqyawf Yurdav tsawrhaq le laer maqbi siqnya siq teu ngae, Ersaqtav jir lawr. Nar, aqyawf aqyuif aernaeq nga. Sanqpaq-anr dzawrler-awq le, sanqpaq-anr aernaeq ler-awq. Sanqpaq aernaeq ler-awr nae Yurdav aqdui Yurdav tsawrhaq-anr taqbi saef dzae jir lawr laer, nar Ersaqtav ardanq bae ngae-aq guvguv tsirtsir-a. Nar arsaq saqlar ngae-aq, Ersaqtav jir aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf noeqtsaev lar-awr nae aqjeq laer aer nga laer aernar, Ersaqtav deuvma 4 deuvzaq 16 lafkhoer, nawr laer aernar aqyawf aqyuif-anr aernaeq-a, nawr Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar taef-aer kuruiq laf-awr, 3 nan byanni tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr ni dzardzaq shir-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq aqbur kuirlaf deuq khawf, aqyawf nae jawr-eu aqyawf-anr cawba-eu deuq khawf, khoerlof-aer dzardzaq sheu ma. Miqyaer pov ma, Miqyaer nyar ghoe ma, Miqyaer-anr jan ma. Khoernar aqjeq nga, khoernar ngar dzoeqzanr-anr banqler-eu khawf, sanqpaq-euq zanr banqler-eu lawr khawf, sanqpaq-euq zanr banqler aqjox-a, sanqpaq maqkur nar sanqpaq jawrgar maqya le ur-a, maqle ur khmq ma. Sanqpaq maqkur khawf le ur ma. Khoernar ngar dzoeqzanr banqler-eu khawf, sanqpaq jawr-eu gar le ma. Khoerlof-aer mr-eu baqdanae ngar ya cawv-ir nar cawv-ir taef-a, ngar ya shir nar shir taef-a laer, aqyawf-euq tsawrhaq Yurdav tsawrhaq maqya cawv-ir ni, maqya bisaef byovjir ni, Aersaqtav noeqtsaev-awr nae urler ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae sanqpaq ghaq ghawqshaq gaq-awr nae hageuf-awr nae, arlawq, Aersaqtav baqdanae Yurdav tsawrhaq maqbi saef dzae jir ni iqnan keuvni puqlmq yawbui laer jav. Aersaqtav nae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bibuq-ir-eu arnan laer aqyawf nuitsaev bipeuq-eu mirnae, nawr lawr nae yawtsaq jeq gharduq, aqcawq-anr cawba gharduq, aqcawq-anr ngaeqghae gharduq, aqcawq-anr bibuq-ir-eu gharduq, nawr nuima arnavni keuvle, arnavni laejae le, daefzir arnavni lawrnaeq peuq le, arpoeq arnavni bif peuq le. Arlawq hae iqnan Yaqkov noeqganr lar, Aersaqtav noeqtsaev lar-eu lof-aer dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof-aer kar tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer zamawf-eu jeq zanya ni arpoeq yabif peuq-eu mae. ต้องกล้าจ่ายราคาในความเชื่อ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ Arlawq teu-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq. Nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma de. Yorsaev, arlawq, aqyawf aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq garkawv-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr, Miqyaer-euq guiqlanq-eu larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจสู่พระพรของพระเจ้า Yorsaev aqyawf maernmr-anr tser mrluf-aq, daefzir muiqlar parlar nga laq, daefpov daefpar nga laq. Nar daefpov daefpar-eu khoer aqgaf hae heu nyiq jeq nae mawr lar. Tiq, Miqyaer-anr guv-eu gar nae. Nyiq, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae. Teumirnae, haeq gar siqlar mae. Aqyawf-euq maernmr deuq Miqyaer-anr guv-eu siqnya lar nga laer, arlawq, khoerjeq Yorsaev-euq ardov bawqbawq aqyawfmaf noeq maqdov maeqhu paw aqjeq pyeuflar-eu laer maqsiq nya. Pyur khoer, arlawq, pyur aqjox nga, aqyawfmaf ghofler ngae noeqtaq nya ma laq. Garpaer-anr tiq ghaq paer zeur pan haw ngae beu, caer-eu arpoeq, caer zeur-anr dawq-anr taq-anr jav gar tsawqguv-ir maeq lawr. Haer tiq ghaq taef nga laer dur-a, irkanr ghofler keuvler-awr nae pan ngae, yawqghaq navluf paer zeur caer arpoeq khoer dawq-anr taq-awr nae jav-eu khoer jav-eu mae. Narhaq khoer aqjeq pyeuflar ler heu aqjeq la laer noeq maqdov-aq, aqjox-aer aerkhof naeq-eu paq nga. Smrmoq baqkuv-anr jawrluf-eu khoer bibuq-ir nya mae laq? Aqjox-aer bibuq-ir-eu ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq mae laq? Beqyaqmiq-anr lawr nae, Beqyaqmiq sheu-ir-eu, Beqyaqmiq-anr bibuq-ir nya mae laq? Beqyaqmiq-anr aqjox hawpir-eu laer aqyawfmaf maqsiq nya. Arlawq, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yamawr mae. Dawqdaq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. De khoerjeq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae aer sher. Arnav dzawgor arnav ganr le laer aerkhawf, Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq yaerbof-aq maqganr-eu tsawrhaq laer kur-a de. Zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq mr-eu khoer-aq, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq laer sawr taq. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq, maqdzaw-euq khawf, maqsawr-euq khawf, ardanr maqbaw-euq khawf, sanqbof maqgui nya khawf, Miqyaer-anr guv-eu nar, haeq khoer-aq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr guv nar, maqtsaq-eu jeq maqmr, maqmuiq-eu jeq maqmr, yawtsaq jeq mr-eu mae. Arlawq, dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 23 aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, daef-eu jeq-anr sheuqghae lef-awr, yawdoer jeq maqya mawr-aer, nuima tmqjawv ni yadaef taef-a. Arlawq, hae, heu-aq Yorsaev daefzir mae de. Aqyawf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae naeq-awr, aqyawf tiqbyan tiqlof yawdaef yadaef-eu mae. Nawr tiqbyan tiqlof daef mawf mya laq? Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer hawpir naeq mae. Jaceuq deuvma 31 deuvzaq 19 aer-eu, Or, nawq-anr guv-eu deuq-euq khoertav bi keuvle-awr, nawq nae tsawrhaq-eu, tsawrhaqzaq deuq-euq maeqshi nawq-anr ghoe-eu deuq-euq gharduq, laeqhmq taq-eu yawmuiq jeq arnavni huiq-eu nga. Miqyaer guv-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu muiq-eu jeq arnavni huiq-eu nga, arnavni myaq-eu nga. Arlawq, teumirnae Yaqkov-euq ardov bawqbawq Miqyaer-anr guv-eu siqnya lar-eu naeq-aer, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu ardanq baelar gar yamawr mae. Arlawq, teumirnae heugar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-euq larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจสู่พระพรของพระเจ้า Ardanq bae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 16-anr nae, Yorsaev Beqyaqmiq khawf aqyawfmaf naeq-aer oe-euq gar yamawr ngae, aqyawf-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq heudeuq irkanr-euq lafkhoer sheuqur ghae-awq. Nanghanr paw aqyawfmaf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf lar-eu mirnae, jeqzaq saef-awr dzaqbyawr lavdawv taq-awq. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq Yorsaev nae khaer-euq lof-aer janr-awr, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr sheuqghae-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr bisheuqghae-euq mirnae, guv-eu lafkhoer aer-eu, Heu-aq, yawbae pov aqdui maernmr-euq paerzeur deuq-euq lafkhoer par dawv anrkhof taq-euq pyur khoerdeuq-euq baqdanae, aqduimaf-anr heugar sheuqlaf-eu jeq nga. Khoernar, aqduimaf-anr iqbax taq-awr nyaef-awr, aqduimaf-anr khawf aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-eu uqtaf, aqdui-euq manq tanqlav heudeuq tsanr geuf-eu laer ghae-eu jeq nga. Khoermirnae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr ghovkhaeq-eu dawqpae lekeuv ngae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq jawr-eu gar le-awr ngaeqcawq-eu mae. Arlawq, Yorsaev maernmr deuq Beqyaqmiq sheuq-eu oe nae, Yorsaev yamawr nga, ngaq-euq aqnyir Beqyaqmiq sheuq-eu oe nga. Arlawq, aqyawf nuima dmqdmq daqdaq cawqlar-euq, arlawq, le-eu nae kawr byaercuf mawf-eu paq, kawr ngar ardov Yorsaev ma lawr le-eu laer aernaeq mawf-eu paq. Aerkhawf ni aqyawf nuima-anr arciv nyaefsuf-awr nae, nyaeftaeq-awr nae aryamq tsaq-eu aryamq baw-a teu. Jeq aernaeq-eu maqaer naeq-eu teumirnae, aqyawf-euq nymr hawpir ghaq-anr aernaeq nga, irkanr sheuq-eu nae-awr le-awq laer. Ghanr hawq janr nae yabi dzaq nga laer. Nar, Yorsaev aqyawfmaf-anr hawqbyanr bi dzaq-eu laer laeqhmq-euq guiqlanq janrnaeq yawmuiq janrnaeq laer janr-eu khoer-aq, aqyawfmaf yawmuiq janrnaeq laf nga laer noeq mae laf? Maqngeur-a. Aqyawfmaf guv-eu mae. Aqyawfmaf guv-eu khoer-aq aqjeq nga. Hae, pyur khoer baqdanae aqduimaf-anr iqbax taq -awr, aqduimaf-anr nyaef-awr, zaqkhav bigeuf naeqlaf-awr nae manq tanqlav khawf taergeuf lar jir ghae jeq nga heu laer. Kalizaq ghawqmya ghaq, Kalizaq geuf nar jeq yamr saef-a jeq, pyur khawf aqjeq yadaq-a jeq, aqjeq yalaejae-a jeq, Miqyaer bu aqdui-anr tsanr jeq daefguv lar ngaq-iq laer noeq-eu tsawrhaq ja. Yorsaev-euq maernmr deuq Yorsaev aqjeq janrluf-a laer maqghov shaw nya-eu mirnae aqyawfmaf guv-eu mae. Maqkawr caf-ir mirnae maqpawr caf-ir jeq dovlar-euq mae. Guv-eu lafkhoer aqyawfmaf guv duidui mae. Aqduimaf nyaef-awr nae aqduimaf-anr yaqkhav bi geuf ni aqduimaf-anr yaeqbawq-aer janrlar jeq nga. Miqyaer tiqghaq-iq yawdoer maqjanr-a. Yawdoer janrlar-eu gar dur lawr khawf, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer arcuiv navnav yadaq-eu taefmae. Aqmeq. Miqyaer-euq aryamq jav yawmuiq jeq bif-eu laer ghae-eu, Miqyaer-anr maqkawr caf-aer nga laer-a, maqpawr caf-aer jeq taqbi dovlar. Miqyaer aqjeq janrluf nga laer maqghov shaw nga laer-a, maqjan-eu coer-eu jeq, guv-eu jeq, Miqyaer-anr noeqdoer-eu jeq, Miqyaer-anr nuima cawv-eu jeq taqbi dovlar. Aqmeq. Ardanqbae deuvma 43 deuvzaq 20-anr nae, aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Heu-aq khoerjeq Yorsaev-euq ardov deuq lawr. Yorsaev-euq nymr hawpir ghaq-anr heulof-aer aernaeq nga. Yawsanr-or, ngamaf dzeurlaf ngae, yawbae pov oe-euq khawf, aqdir dzaqdzaq dawrdawr zeur dzaqle-euq ma. Aerkhawf, ngamaf yafduq-anr lekeuv-awr, ngamaf-euq paezeur-anr puirhaw ngae, aqyawf ghaq aqyawf-euq paezeur maeqkhaeq-anr pyur anr-eu gar yamawr-euq ma. Pyur khoer maqteq-ir ni dawqtawvluf anr-eu mae. Heupov ngamaf pyur khoerdeuq yurkhuf lef-eu ma. Khoeruqtaf, dzaqdzaq dawrdawr zeur-eu gharduq pyur yawqdeuq yawq khawf, aqlaf-anr yur-awr oeka-euq ma. Nawmaf-euq pyur khoerdeuq ngamaf-euq paezeur-anr aqsurghaq nae dawv anr-euq laer ngamaf maqsiq. Khoerngae, hawpir-eu khoerghaq aer-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Taqguv. Nawmaf-euq Miqyaer hawr-eu nawmaf-euq aqda-euq Miqyaer nae nawmaf-euq paezeur-euq lafkhoer myawqganq khoerdeuq dawv anr naeqlaf-euq nga. Ngar nawmaf-euq pyur zajir-euq ma. Teumirnae aqyawfmaf, yawsanr ghaq-or, ngamaf-anr iqbax taqtaq naeqlaf de, nuima khoerjeq lawr, ngamaf maqmr laeq-a de, khoerjeq pyur khoer yur nae of le ma hae laer aqjeq mawrlar nga. Tsawrhaq-anr guv maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer-anr guv siqnya lar paq, aer ma, aqyawf da nae maeqganr naeq-eu mirkhanq lafkhoer paw arlawr lawr-aer muiqlar parlar nar, nymr hawpir khoerghaq nuima maqsar ni aqjeq ghae saefle taqguv taqguv nuima nuisar za-awq. Pyur zajir ma, nawmaf nae bif-eu jaqmyawf myawf-a laq? Maqsiq ngar jan ma. Aqdui-euq Yorsaev Sanqpaq Yeqsur nae bifjir-eu mae. Miqyaer aqdui-anr jaqmyawf maqmyawf-a. Arlawq, aqyawf mirnae bifjir-eu mae. Arlawq, teumirnae haeq heugar aqdui de, haeq heu yamawr mae. Miqyaer-anr guv-eu jeq yajav, tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu jeq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-euq larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจสู่พระพรของพระเจ้า Teumirnae tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq. Arlawq, Miqyaer-anr guv-eu teu-aq, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq myavbir maqbi dovle ni, aqyawf myavbir dovle gar guv-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq maqmr, maqtsaq-eu jeq maqmr. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 23. Khoerngae, hawpir-eu khoerghaq aer-eu, Nawmaf nuima sarluf-ur. Taqguv. Nawmaf-euq Miqyaer hawr-eu nawmaf-euq aqda-euq Miqyaer nae nawmaf-euq paerzeur-euq lafkhoer myawqganq khoerdeuq dawv-anr naeqlaf-eu nga. Ngar nawmaf-euq pyur zajir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-euq iqbax-euq arpoeq bijir-eu bijdzeur-eu mae. Aqyawf-euq shiq nae aqdui-anr zeurkhof naeqlaf-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 1 aer-eu, tsawrcawv-aq, aqcawq tiq ghaq-iq maqtae-eu gar guvguv-aer caev-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq arlaqjaqshir lof-aer khaqduq ni ghae-eu mae. Aqmeq. Deq khoerjeq yawlaeq jeq anrluf nar, tiq ghaq paq siqnya-iq jeq-a, tiq ghaq paq hawmawr-euq jeq-a, tiq ghaq paq taelar-eu jeq-a, iqbax tae milar-eu jeq-a, guqdzaq-eu jeq tae mile-eu jeq-a laer guv-eu nuima khoer anr-a. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, Yorsaev maernmr deuq lafkhoer eu Miqyaer guv-eu siqnya lar nga. Aerkhawf, guv-eu maqtsaq-eu yawqjeq yawq-anr guv-eu tsawrhaq-anr guv-eu jeq khawf anrluf-eu jeq nga siq. Arlawq teumirnae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr tser mr-eu maqjir-a siq de. Heudeuq ma 43, 44 khawf tser mr-awr nae 45-anr hawr taef-aer saqler-a. Arlawq teumirnae Miqyaer aqdui-anr tser mrluf-a. Aqdui nuima lafkhoer maqtsaq-eu jeq-anr, maqshawr-eu jeq-anr, maqngeur-eu jeq-anr, maqjir-eu jeq-anr gar Miqyaer tser mr-awr nae maqtsaq-eu jeq khoer-anr bi ghaqler mawf-a. Aqmeq. Noeqguv-eu, arlawq, aqjeq jeq laer noeqguv laf yawfmaf. Pyur khoer-euq baqdanae aqduimaf-anr khoeq nga laer aerlar-eu law maqsiq-a. Aqduimaf-anr iqbax taq-awr nae, aqduimaf-anr nyaef-awr nae, zaqkhav bigeuf naeqlaf-eu ghae-eu jeq nga. Khoertaef-aer maqngeur, aqduimaf-euq manq tanqlav khawf taegeuf ghae jeq nga. Miqyaer-euq zaq geuf nar, Miqyaer nawq-anr tanrjoe dae lar kar taqguv de. Miqyaer-aq tanrjoe dae-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq guiqlanq bif-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae, nuisar zaluf, taqguv, taqnoeq shaq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq iqbax arpoeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae tsoeqjir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae arpoeq bidzeur-euq mae. Jaceuq deuvma 25 deuvzaq 12 nae 13 keuvni aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq aqsur ghaq la? Aqyawf tsergeuf paq-aer ghae-eu garma Miqyaer maeqnaeq taef-a. Aqyawf-euq nuima saflar bawle zale-eu lafkhoer yadaef-awr, aqyawf-euq aryoeq deuq-anr-aq, mirkhanq of taef-a. Hae-eu Yorsaev-euq daefzir-anr byacaevni mawrlar mae de. Khoerjeq huqbaw zaqyo Lurbeq, huqbaw zaqyo-eu jeqbir maqza. Aerkhawf, Yurdav hawr-eu Yorsaev zaq, Yurdav nar, zawqjir nymrkhanq-anr nae aqyuif ghaq. Teumirnae, sanqpaq Daqbir khawf Yurdav arjeuq-anr nae dovle, sanqpaq Yeqsur khawf Yurdav arjeuq-anr nae dovle-aq. Aerlaw hawrkhawf ni, Yorsaev-aq, mirtsaq nyiq bymr zaq, arlawq, aqyawf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr garma toeqmaeq-awr nae, aqyawf maernmr deuq tiq ghaq tiq bymr za-euq nar, aqyawf nyiq bymr zaq, aqyawf zaqyo nyiq ghaq, Maqnarseq tiq bymr hawr-eu Erpaqleq tiq bymr laer. Teumirnae, ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer-anr guv nar, guiqlanq nyiq bymr laeqhmq taq nawq gharduq. Nawr Miqyaer-anr guv-eu siqnya nar, nawq-euq jeqbir maqof gar maqguv hawq ghaq. Nawr Miqyaer-anr guv nar, nawq-euq gharduq Miqyaer jeqbir laeqhmq taq mae. Aqmeq. De, teu-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nymr pov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, hae heu mae. Bisiq bigaq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu khawf, aryamq tsaq ngae taef-aer bisiq bigaq-eu tsaq mae. สิ่งที่ควรเปิดเผยนั้น ควรจะเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม มีเวลาที่เหมาะสมในการเปิดเผยความรู้สึก Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 4, arlawq, Sanqpaq Yeqsur coeqdoi nar-eu tsawrhaq-anr lavsav taq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-a, aqcawq-anr taq aernaeq kawr laer de. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 4 aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr tiq ghaq-iq taq janaeq de. Heu teu navnav lavmuiq ngae keuv-aer nawr khoerjeq lawr ghawqmya ghaq yawmuiq jeq tiq ghaq paq-anr janaeq nar, or, heughaq ngaq-anr heulof janrmuiq naeqlaf, ngar heujeq yawmuiq jeq janr le laer khanqsaer jaev-eu ardzaeq kawr-a. Arlawq, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur heulof maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur khanqsaer jaev-eu maqkawr-eu taef-aer maqngeur-eu, nymq mr nae aerkawr naeq nar, aqyawf-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr-a laer aqyawf siqnya-eu mirnae, heulof ja ja-aer can-eu aryamq maqkeuv lar gar ja-eu tsawrhaq baqdanae garkawv dovlar-awr nae aqyawf-anr khaeq-awr khav-eu, aqyawf-anr nyaefbanq-eu laer ghae-eu tsawrhaq ghawqmya deuq ghawqmya ghaq par jawrlar-a. Arlawq, tiqpov par gui ma de. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 4 aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr tiq ghaq-iq taq janaeq de. Pirma jawr-eu gar le-awr, nawq-euq mawrdo-anr bi tser mr hawler-awq. Khoeruqtaf, nawr taqler-euq gar aqcawq yasiq ni, Morseq nae dawq biftaq-euq lof-aer lawrnaeq-eu jeq lawrler-awq. Aqyawf-euq ardeuv artiv jav nga. Ciqdui nar khoer Sanqpaq Yeqsur nae lavsav taq-euq nga. Lavsav taq-euq khoer, or, Yeqsur nae lavsav taq-euq mir-a laer, aqcawq-anr janaeq-ir laer laer ja ngae-aq, aqcawq caev byov jir nga khoer, nawr ciqdui nar nar jawr-eu khoer, arlawq, aqcawq maqjan nga khoer, arlawq. Teumirnae, pirma jawrgar le-awr nae pirma deuq tser haw-awr mr haw-awr nae, taqler nga maqpar nar nga laer nar, pirma deuq bisiq bigaq nga, heughaq taqler nga de laer nar, nawr khawfni-eu aqcawq-anr aernaeq ngae, aqcawq khawf nuijan jav coer nga. Teumirnae, aqyawf-euq ngaeq-eu jeq, ngaeq-eu yamq, ngaeq-eu law baw-a, arlawq. Siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 7 aer-eu, gheu pyaq-eu aryamq baw-awr, guftmr-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ciqcurni jawr-eu aryamq baw-awr, dawqja ja-eu aryamq baw-eu mae. Yorsaev ciqcurni jawr-eu aryamq siqnya-awr, dawq ngaeq ngaeq-eu, ngar aqsur ghaq le laer aernaeq ma laer, nuima lafkhoer nuima anr nga. Nar nymq mr nae khawf aernaeq mawf saef-eu mae. Aerlaw hawrkhawfni, aqyawf tsaq-eu aryamq-anr dawq nga, arlawq. Teumirnae, aqdui jir yadawq nya de, dawq ngaeq-eu yayanr-eu aryamq, aqmyan yayanr-a. Nuima paer ngae, dawq ngaeq-eu taqkawr, ghaenya nar dawq taqngaeq, maqngeur nar maqngeur-eu jeq ngaeqdov laf de. เมื่อเวลาโกรธเนี่ย ถ้าไม่พูดได้จะดีที่สุด de. Laqkhaq caer ngae sarjax taqdzaq. Or, laqkhaq caer lar ngae-a, ngar khaza-eu bifjir ma laer aernaeq-aq, nyiqshawq keuvlar ngae-aq, hawq khawf yazeur dzaq, paerkhanq khawf yazeur dm, maqbif jir nya nga laer nar aqjeq pyeuf-ir-a khoer. Jaqmyawf pyeuf-ir beu arlawq. De teumirnae laqkhaq caer ngae sarjax taqdzaq khoerjeq ardzaeq-aer ตื่นเต้น ngae lawr, yaq คือตื่นเต้น ghawqmya pov ตื่นเต้น lar nar beu, sarjax dzaq ghae dawq ngaeq-eu yawkawr khoer lawr, haeq heulof khawf pyeuf nya de. Nar nuima cawv ngae, nuima paer ngae, nuima nar ngae, garkawv yawhuiq taqnoeq tsaev, yawhuiq huiq-aer ghae jeq taqnoeq tsaev. De teumirnae, haeq Yorsaev aqyawf ตื่นเต้น, aqyawf laqkhaq caer duidui-eu mae. Arlawq, laqkhaq caer duidui mae. Ngar Yorsaev le le, ardov deuq-or, aqli Baqyaqmiq-or, ngar nawq ardov Yorsaev ma lawr laer aernaeq mawf saef-eu mae. Aerkhawf maqaer naeq-a, aqyawf tsaq-eu aryamq-anr dawq-eu mirnae arlawq. Tiqzirkaq sanqbof deuvma 12 deuvzaq 32-anr, Irsaqkaq, arlawq, Irsaqkaq ngaq heughaq-anr zawr yale nya. Aqkaq laer arcuiv anr-eu beu arlawq. Yaqkov-euq zaq 12 ghaq jawrgar nae Aqkaq laer arcuiv anr-eu heughaq mae. Irsaq, Aqkaq laer nga lawr arlawq. Irsaq, Aqkaq laer arlawq. Irsaqkaq. Nar aqyawf tsawrmyanr taef-aer maqngeur, aqyawf nuima taq-eu aqjeq nga aernar, Irsaqkaq tsawrhaq aryamq arlawq-euq garkawv ghovshaw nya-awr, Irsaqleqlav arjeuq aqjeq mr-eu tsaq-eu la laer siqnya-eu mae. Aryamq siqnya-eu tsawrhaq de teumirnae aryamq yasiq nya, tur-eu aryamq, mr-eu aryamq, dzaq-eu aryamq, muiq-eu aryamq, laejae-eu aryamq, ghaqnaq naq-eu aryamq, arlawq, aqyawf ngae aqyawf siqnya-eu mirnae, Irsaqkaq aryamq siqnya-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guiqlanq pyeuf duidui-eu mae. De nawr jir aqmyan sarkaq-anr aqjeq yajanr la laer siqnya nar guiqlanq pyeuf nya mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 23 nae, khoerngae hawpir-eu khoerghaq aer-eu, Nawmaf-euq nuisar of luf-ur taqguv. Nawmaf-euq Miqyaer hawr-eu nawmaf-euq aqda-euq Miqyaer nae nawmaf-euq paezeur-euq lafkhoer myawqganq khoerdeuq dawvanr naeqlaf-euq nga. Ngar nawmaf-euq pyur zajir-euq ma. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq smrmuiq-anr aqyawfmaf jawr-eu gar sheuqdov lef-euq mae. Arlawq, nawmaf-euq aqda nae dawvanr naeq-eu nga aernar, arlawq, Miqyaer Yorsaev-anr zmq-anr nae dawvanr naeq nar, haeq dawrcoeni heulof-aer aerghaq nya laer smrmuiq pyaeqdov lef nga. Haeq heu-aq aqjeq nga, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, guiqlanq za-eu mawqtawf dur mae laer aer-eu lof-aer arlawq, 24-anr, khoernar, tsawrhaq khoerghaq aqyawfmaf-anr Yorsaev-euq nymr-euq lafkhoer sheuqur ghae-euq mae. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr ircuf ciqnaeq-awr aqkuir bidzuif-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq manq tanqlav-anr dzar bidzaq-euq mae. Khoernar, nanghanr paw Yorsaev ghoflar ngae bif-eu gharduq, aqyawfmaf lafsawq deuq laeqhmq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf khoergar Yorsaev naeq-aer yadzaq taf yadawr taf mae laer siqnya taq-euq mae. Khoernar, Yorsaev irkanr ghofkeuv lar ngae, aqyawfmaf nymr-euq lafkhoer paw Yorsaev jawr-eu gar aqyawfmaf-euq aqlaf-anr anr-eu lafsawq yurlaf-awr, mirtsa keuvni awqbyav ghae-euq mae. Arlawq, mirnae aqyawfmaf irkanr urler-awr nae, ardanq bae ngae-aq, aqyawfmaf maqngaeq daef-eu siq khoer-aq, or, aqduimaf lawnmr-aq maqpar yadaef-ir jeq nga de. Iqbax bi taq-awr nae yabi nyaef-awr nae zaqkhav yageuf-awr nae manq tanqlav khawf yapi dae geuf jir-eu jeq nga. Pyur khawf yabi yurkhof nga ngeur nga laq. Dawrnaq-aer pyur khawf Miqyaer nae nawmaf-anr bif-eu nga. Iqbax khawf maqtaq-a. Arlawq, zaqkhav khawf maqya geuf-a. Arlawq, hae ghanr hawq tiqkawv lof-aer parya dzaq nga siq. Khoernar, Yorsaev lavgar hawmawr nae aqjeq-aq, hawqpav caer shaeqbyaev-aer maqngeur arlawq. Lafsawq khoerdeuq yur-awr nae bifnaeq-ir ngaq arlawq. Khoerjeq Yorsaev maernmr deuq nae heugar Kaqnaq mirtsaq-anr jav-eu lafsawq khoerdeuq lawr. Teumirnae nar lafsawq khoer bifnaeq-eu taef-aer maqngeur aqjeq-a laer, aqyawfmaf awqbyav ghae-awr nae laer aernar, uqduq tanq-eu mae laer aer-a de. Nar aqyawfmaf uqduq tanq-eu khoer-aq, Irjirtuv tsawrhaq sanqpaq-anr uqduq tanq-a, shif pov yatanq-a jeq tiq nyiq smr mirtsaq awqbyav awqbyav-aer, heu aqjeq-anr noeqmawr lar nya. Miqyaer nae Yorsaev-anr bimawr le-euq khoer lawr. Aqyawf-euq caerdzanq ghanrcae jav-awr nae, maernmr bawqbawq-eu caerdzanq tiqjawq jawr-awr nae, aqyawf-euq caerdzanq-anr uqduq tanq-eu hawr-eu, aqyawf-euq aqgui ghanrcae jav-awr, aqyawf-euq maernmr-euq aqgui deuq hawr-eu nanrma baqlaq aqyawf-anr uqduq tanq gar noeqmawr le-eu ngeur dur arlawq Yorsaev-anr. Deuvzaq 27-anr, khoerngae Yorsaev aqyawfmaf-anr yawmuiq jawrshar dov-eu garkawv narhaq-awr aer-eu, Nawmaf yawbae aerkeuv mawq-ir-euq aqda khoerghaq jawrshar dov-awr, aqyawf nymq mr keuvni daefluf-a siq laq. Khoerngae, aqyawfmaf aerkhof naeq-eu, Nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngamaf-euq aqda-aq, nymq mr keuvni daefluf-awr jawrshar khawf dovluf mae. Khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawfmaf awqbyav ghae-awr uqduq tanq-euq mae. Teumirnae khoerpov tanq-eu taef maqngeur, nymr pov khawf par tanq-euq mae arlawq. Yorsaev-anr arlawq, Yorsaev aqsurghaq laer maqsiq nya mae. Aerkhawf Yorsaev-aq aqyawfmaf aqsurghaq laer siqnya taq mae. Aqdui Miqyaer aqsurghaq laer maqsiq duq lawr khawf, Miqyaer-aq aqdui-anr aqsurghaq laer siqduq taq mae de. 29-anr, khoerngae Yorsaev uqduq baftir-awr, tiqma bawzaq aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr yamawr ngae aer-eu, Heughaq ngaq-anr nawmaf aqnyir nyir saq ghaq laer aernaeq laf-eu khoerghaq mae laq. Khoernar, aqyawf aer-eu, Ngaqli-or, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifluf-ur. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr-anr ghawqshaq gaq-eu nuima-anr nyaeflar-eu mirnae, yawkawr-aer irdov-awr ngoerduq pov-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq kuvlanr-anr urler-awr, khoergar ngoer-euq mae. Ngaq-anr Yorsaev garkawv heugar yagaq keuv ngae myavbir dovle mawf-a. Armyav pov yagaq khawf, armyav pov gui khawfni, aer ma. Aqyawf aqnyir Beqyaqmiq-anr ghawqshaq gaq-eu aqjeq aqjeq laer, nuima-anr nyaefle-eu mae. Ur gawr-eu laer aqkaq dawq-aq, baw ur-anr gawrler-eu lawr, baw ur baw ma-anr gawrler taq-awr nae nyaeflar-eu mirnae, nyaeflar-eu mirnae maqdzanq coer mirnae aer-aq aerdov mawf nga. Ardov, ngar Yorsaev ma lawr. Aqli-or, ngar nawq ardov Yorsaev ma. Aerkhawf, aerdov aryamq maqtsaq lar-euq mirnae, aqjeq-aq aqyawf maqdzanq taeq coer ni caevdov ghae nae urler ni. Aerdov mawf-eu, aerdov khawf maqaerdov ni dzanq taeq taq-awr ni. Teumirnae nawr ความลับ tiqjeq navnav jav-eu khoerjeq maeqbawq biflar-eu aqjeq keuv lar ngae arlawr, maqngaeq paq-aer ghae-eu jeq, nawr nuima paer lar ngae, nawr nuima cawv ngae, nuima nar ngae, dawqdoer ngaeq mawf ngae maqngeur nar, yawmuiq jeq ngaeq-eu khoer aryamq maqtsaq lar gar ngaeq paq-aer maqghae ni dawq-eu aryamq laer jeq jav de. Ardanqbae deuvma 43, 26 lafkhoer, khoernar Yorsaev irkanr ghofkeuv lar ngae, aqyawfmaf nymr-euq lafkhoer paw Yorsaev jawr-eu gar aqyawfmaf-euq aqlaf-anr anr-eu lafsawq yurlaf-awr mirtsa keuvni awr byav ghae-eu mae. Dzeurlaf ngae aqyawfmaf maqjanr-a. Yorsaev jir dzawgeuf nga lawr. Yawbae-aq, aqyawf mawrle ngae, aqyawf arkhof 17 khof khawf ngae-aq, aqyawf ardov deuq byae ngae, aqyawf janaeq par maqghae khoer maqjae lanr neur ghaq hawr nga. Ngar aerdzaeq-aer janaeq kawr nya, haeq khoer baqdanae laer aqyawf noeqmawr ler-awr nae nymr pov jawr-aq, teunav nav-aer ngaeqdov maqpar kawr-a lawr. Ardanqbae deuvma 43 deuqzaq 28 aer-eu, aqyawfmaf awr byav ghae-awr uqduq tanq-eu mae laer tiqpov taef-aer maqngeur, nyiq pov, arlawq mawr ngae tiqpov, lafsawq bif ghaq-awr nae tiqpov, nar Yorsaev ngaeq ghaq-awr nae tiqpov laer arlawq. Ardanqbae deuvma 43 deuqzaq 30 aer-eu, khoerngae Yorsaev aqyawf-euq maernmr ghawqshaq gaq-eu nuima-anr nyaeflar-eu mirnae, yawkawr-aer irdov-awr ngoerduq pov-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq kuvlanr-anr urler-awr khoergar ngoer-euq mae. Haer, Yorsaev khawf ngoer nga arlawq, sanqpaq keuvler khawf ngoer-eu, aqduimaf khawf tiqpov navnav ngoer-a, yawdoer jeq maqngeur nga ma arlawq. De, Dawqdaq deuvma 25 deuqzaq 11 aer-eu, yamq lawr-anr ngaeqtsaq-eu dawq-aq, pyur khmqmaq-anr dawv-anr taq-eu shuir-euq arsiq-anr dur-eu mae. Teunav nav-aer Yaqkov ngaeq-eu, Yorsaev ngaeq-eu maqkawr-a. Ngaeq-eu aryamq tsaqlar ngae, aqyawf ngaeqnaeq mae. Aqmyan aqjox-aer ngaeqnaeq nga laer tiqpov par haw-ir ma arlawq. Aerkhawf nymr paw dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq urler ma. De, dzawgeuf arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler-euq-aq, aqcawq muiqdzaeq-eu jeq za ngae, laqkhaq caw caer nya-eu gar nae siqlar-euq mae. ชัยชนะต่อความอิจฉานั้นเห็นได้จากความสามารถในการแสดงความยินดีกับคนที่ได้ดีกว่าตนเอง Yaqkov deuvma 3 deuqzaq 16 aer-eu, myavnav nav-eu jeq hawr-eu yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq aqgar jav nar, suqsaq-eu jeq hawr-eu yawdoer kharngeur-eu jeq khoergar dovlar taef-a. Haer, Yorsaev-euq ardov bawqbawq Yorsaev-anr myavnav nav-eu mirnae, aqyawf-anr nyaef-awr, lanqduq-anr nyaef-anr ghae anqdzaq lef-eu mae. Lormav deuvma 12 deuqzaq 15 aer-eu, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Arlawq, de yawmuiq jeq za gar yawmuiq jeq za-eu tsawrhaq-anr myavnav maqnav ni laqkhaq caw caer-awq. Haeq teu mae. Nawr myavnav nav-eu gar ghaqler mawf nar, laqkhaq ya caw caer nya-eu, laqkhaq caw caer nya nar, haeq khoer mae. Myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler nga laer mawrlar-eu. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 37-anr ya ghofler nar, arlawq deuqzaq 11-anr laer aertaq, aqyawf-euq ardov deuq-aq, Yorsaev-euq ardov deuq-aq, arlawq, aqyawf-anr myavnav nav-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-aq, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer juir uiq taq-euq mae. Arlawq, maqghov shaw nya. Arlawq, aerkhawf, aqyawf ardov deuq-aq myavnav nav-eu mae. Nuikhanr maqshir-a, laqkhaq maqcaer-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuqzaq 31-anr nae gui ghae ma. Khoernar, aqyawf myavduq pufshawr pardov le ngae, yawqhar yawqha dzanqtaeq taq-awr aer-eu, dzaqdzaq dawrdawr ciqdov le-awq. Maqsiq, aercuiv ngoer yoer mawfmawr aer-eu lawq maqsiq, dzanqtaeq taq-anr, dzaqdzaq dawrdawr ciqdov le-awq laer aer lawq maqsiq, arlawq, aerma ngoer yoer khoer javluf-eu siq mirnae, arlawq. Khoerngae, Yorsaev-euq gharduq taef-aer hawqjeq tiqjeq, aqha maernmr-euq gharduq aqyawfmaf taef-aer hawqjeq tiqjeq hawr-eu, Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq gharduq taef-aer hawqjeq tiqjeq laer bi shardanr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Irjirtuv tsawrhaq-aq, Heqbyaer tsawrhaq naeq-aer maqdzaq taf maqdawr taf-a. Heu-aq, Irjirtuv tsawrhaq-euq gharduq nuideuv davlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, haeq heu yawmuiq-a laq, yawdoer-a laq? Yawdoer dur nya teu arlawq, nawr ngar khoer heu laer daeqpav. Aerkhawf, tiqjeq dzaq-aer nar yawmuiq-a. Haeq heulof maqjav lawnmr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq, Yaqkov-euq zaq khoer 70 ghaq dzaeqni jawr-ir khoer, Irjirtuv tsawrhaq pyeuf jir-eu beu. Haeq heulof jav mirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq maqbyov-ir ni, Miqyaer-euq tsawrhaq yawshawr shawr-aer, Miqyaer bihuiq bimanr lar-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr ghoflar nya-euq mae. Aqmeq. Haeq teumirnae aqcawq daeq doerlar-eu, aer doerlar-eu tiqjeq maqngar. Beugar peu-awq. Beugar peuq-eu teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Arsaq saqlar ngae-a arlawq. Deuvzaq 33 khoerngae, aqha maernmr-anr Yorsaev jawr-eu paw maeqshi pyawr-awr, Arkhof huiq nyir baw-aer arcaev bi nuir baw taq-euq mae. Aqha maernmr zanqler-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq hawcawq luf-eu mae. Khoernar, Yorsaev-euq maeqshi jav-eu dzardeuq-anr nae aqyawfmaf-anr bi shanaeq-euq mae. Beqyaqmiq ghaq-anr-aq, dawqtawvluf-eu myav maqtser ngaq myav dzaeq-eu mae. Aqyawfmaf dawrtaf-awr Yorsaev naeq-aer lurgha caer ghaq-euq mae. Arlawq, ardov ghaq-anr nae aqnyir ghaq-anr keuvni aqyawfmaf zanqler mae. Ghoer, ardov ghaq heughaq nyiq ghaq tiq ghaq tser ghaq tiq ghaq laer aqjox siqnya nga. Nar, Yorsaev ghaq nar dzaqdzaq dawrdawr yurdov lef nga. Aqcawq-anr ya civ baw dur tiq dur bafnaeq ma-iq, Yorsaev ghaq-anr ngaq dur bafnaeq nga. Aqyawfmaf myavnuiv hawsher nawmaf. Arlawq, yawqghaq navluf aqjeq janr nga. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr tser mr khanqluf-a. Arhu aqyawfmaf aqyawf-anr myavnav nav-euq lof-aer, aqyawfmaf teu aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr myavnav nav nga siq laq laer tser mr haw-a. Teumirnae, gar dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr. Myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler-eu-aq, aqcawq muiqdzaeq-eu jeq za ngae, laqkhaq caw caer nya-eu gar nae siqlar-eu mae. ชัยชนะต่อความอิจฉานั้น เห็นได้จากความสามารถในการแสดงความยินดีกับคนที่ได้ดีกว่าตนเอง Nawmaf sharnoeq hawsher. Beqyaqmiq-anr ghaq-anr taef-aer ya civ baw dur ngaq dur aqyawfmaf tiq ghaq tiq dur za khoer aqyawfmaf aqjox aer-eu jeq la? Aqyawfmaf aqjeq jeq laer ngaeq-eu jeq la? Arlawq, arhuba aqyawf-anr myavnav nav-euq lof nav jeq mae. Jeq maer heu heu taef-aer gar ngar ghaq ngaq heu dzaeq-eu ngaq-anr bifnaeq lar ghaq-eu laer heulof-aer dur la? Maqsiq, ngar noeq-a, aqyawfmaf parlar-eu paq. Aqnyir ghaq-anr bifnaeq-eu yawmuiq nga, or, aqnyir ghaq-anr ghawqshaq gaq nga arlawq. Aqli Beqyaqmiq-anr ghawqshaq gaq saef mir-a, aqnyir ghaq aqpar pyeuf mirnae laer aqyawfmaf aer-eu lawq maqsiq arlawq. Ardanqbae deuvma 43 deuvzaq 34 jeq laer aer-a laer. Khoernar, Yorsaev-euq maeqshi jav-eu dzar deuq-anr nae aqyawfmaf-anr bi shanaeq-euq mae. Beqyaqmiq ghaq-anr-aq, dawqtawvluf-eu myav maqtser ngaq myav dzaeq-eu mae. Aqyawfmaf dawrtaf-awr Yorsaev naeq-aer lurgha caer ghaq-euq mae. Ngar sharnoeq ngae, Yorsaev maqdaeq naeq gar hawngae tiqjawr, aqyawfmaf sawfpaq-eu jeq nga arlawq. Aqnyir ghaq-anr myavnav nav-eu khoer maqjav ni, aqnyir ghaq bawrdur ngaq dur za-eu gar laqkhaq caw caer naeq-awr nae, aqnyir ghaq-anr ghawqshaq gaq mir-a, aqnyir ghaq-anr arcuiv bidzaq myaq dzaeq-awq laer aqyawfmaf nuima taqnya lar-euq jeq dur arlawq. Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 4 aer-eu, nuima dav-eu jeq-aq, ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-aer, nuima paer-eu jeq-aq, irkhawr khavdui dui-eu mae. Aerkhawf, myavnav nav-eu jeq-anr aqsurghaq yawfdaq coer nmr arlawq. Maqyawfdaq coer mirnae Yorsaev yajawr le maeq-ir jir dur mirkhanq arlawq. Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 30 aer-eu, nuima muiq-eu-aq, shiqshaq-anr daef-eu jeq bif-eu mae. Aerkhawf, myavnav nav-eu jeq-aq, shaqyoeq-anr bipeuq ir-eu mae. Deqmyav myavnav nav nar, shaqyoeq peuq ir-a laer aertaq nga Miqyaer dawq arlawq. Teumirnae shaqyoeq maqbi peuq ir mawf nar, myavnav maqya nav nga. Lormav deuvma 12 deuvzaq 10 aer-eu, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq ghoer-awr gaq-awq. Yawqha-anr navmaqtser aqcawq-anr noeqpoeq-awr tiq ghaq tirghaq taqhuiq taqmanr-awq. Teumirnae, aergar yawluiv luiv-aer heudawq aer ma. Lormav deuvma 12 deuvzaq 15, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Tiqpov siq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler-eu-aq, aqcawq muiqdzaeq-eu jeq za ngae, laqkhaq caw caer nya-eu gar nae siqlar-eu mae. ชัยชนะต่อความอิจฉานั้น เห็นได้จากความสามารถในการแสดงความยินดีกับคนที่ได้ดีกว่าตนเอง Teumirnae heu-aq, Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq mae arlawq. บทเรียนห้าประการที่ได้จากโยเซฟพบเบนยามินน้องชายของเขา Ardanqbae jeq aqjeq-a laer, noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu yamq-anr yanoeq tsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, za mawf-eu jeq zanya ni arpoeq yabif peuq-eu mae. ต้องกล้าจ่ายราคาในความเชื่อ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-euq larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจสู่พระพรของพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, bisiq bigaq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu khawf, aryamq tsaq ngae taef-aer bisiq bigaq-eu tsaq mae. สิ่งที่ควรเปิดเผยนั้น ควรจะเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler-euq-aq, aqcawq muiqdzaeq-eu jeq za ngae, laqkhaq caw caer nya-eu gar nae siqlar-eu mae. ชัยชนะต่อความอิจฉานั้น เห็นได้จากความสามารถในการแสดงความยินดีกับคนที่ได้ดีกว่าตนเอง Guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya. Or, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr yadzoer-eu gar nae garkawv ghawqmya jeq ya dzawgeuf-eu ma. Iqnan aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae ya dzawgeuf paq ghae nar, yawshawr saflar maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae daefzir muiqlar parlarni, nawq-eu dawq nae nawr ngaq ha-anr tser mr laf gar, nawq nae bi tser mr-awr nae-euq muiqlar parlar nyani nawr cawba naeqlaf siq. Aqda-or, iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr tser mr hawluf lof-aer nawr ngaq ha-anr tser mr hawluf mae. Ngaq ha khar noeq-eu jeq, khar ngaeq-eu jeq, khar mr-eu jeq heu-aq, nawr hawluf-awr, nawr ngaq ha tser mr-eu jeq-anr daq nya ngae tiqjawr, yawshawr shawr-aer noeq, yawshawr shawr-aer ngaeq, yawshawr shawr-aer mr ngae tiqjawr, nawr nuikhanr shir-awr nae, nawr nuima tsaq-eu gar ngaq ha daefkeuv nyani nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf daefzir muiqlar parlarni, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, hawr-eu yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu coer-eu ni cawqcawq-eu jeq tiqbyan ni bijav naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.